Obo ganani, kagre ganani. Obo yatheng no. Omo yatheng. Kani ji. Baijak. Baijak. Mohoram Sodar kamini takhuk Romesh Debbarma, buphani mung Biswanath Debbarma. Bisi kolokma romwino yathek yakung maya latha kongnwi bai se sungwi ma tongjasio. Omo hai kheno lukurokni thani-o chubachu sankha takhuk Romesh Debbarma. Nukhungo kebo mungsa kwrwikha, bihik tongma bo thwi thangjakha. Hai kheno tabuk twrwk twrwk khlaino himwi ma tongjakha. Sorkarrokni thani-o chubachu sankha je chuktwi rwnani bagwi. Thwina kalo phano nok nukhung eba kaham manani bagwi sorkarno chubachu bo haino sankha takhuk Romesh Debbarma. Yathek yakung maya bwswk se kosto, bwswk se tongnani kosto, abo ba ano naiphai sinai bwkhani mwktwi kwlaijak takhuk Romesh Debbarma. Tamo hwnwi sakha, khwnai naidi takhuk Romesh ni mwktwi bini mangpili o. To kaka sagra de, nwng je omo hai sori hamya wngwi tongmani, buphuru ni siming sori hamya wngwi tongma kwlai kha mo? Sori hamya balok abo prai oro kakha na, 20 bosor kakha na hamya. Emne 20 bosor kakha na na? 20 bosor kakha na. Hwnkhe nwng kono samung se khaimaliya ta? Samung khaimaliya ta, ko khaimaliya ta. O yathek hamyani omo. Yathek hamyani bagwi kun bak jaga thangriya, kaj khaimaliya. Koba khe ma tongkha ta khe, o nokha rok kiching bisa rok khai. Okoni hai sero ko, makhok twrwngwi berai twrwngwi ba kana aswk berai mung tai kwrwi. Tai kwrwi ta. O latrine rok khaina phuru khe bahai khe thang namo? Koba khe kosto khe ma thangnai ble. Latha bai sungwi ma thang ta. Oh. Omo sawi da tong nini yathek je omo hai. Sao, kusunai bo bor pura bor maya bo. Tabuk pura saikhe tok phano sayang thang da na tabuk khe ulta. Sama khe sao bor se maya. Oh. Emne ni omo paralysis da kwlai? Paralysis khopsa kha ta. Oh. Sai nai kha bori rok bo potor pot phuko phung sing ya bla. Emne hospital rogo thangwi na naijak kha? Hospital o thang na naijak kha phasik kwlai phoro. Ya ta. Yakung se rasu na, apo yakung se radi hinjago. Yathek radi hinjago na. Emne first time o nwng omo chwrai phangchini simi da wng na khe torwi logwi? Chwrai phangchini simi ya puri bo korok ta, o buini kheto baga rok kisa khai phuru. Jai kachara rok bo buso habwi yago ba khe tei hamani yak tei pepla. Oh. Pepla abo to gana chini doctor rok gana kwrwi. Gana kwrwi. Dwrai na phuru chomdok simi se. Hingkhe thangwi maya ta gari gura bo kwrwi. Gari gura kwrwi. Tang se gari rak rok tongo. Aphuru gari gura kwrwi, lama se hamkra ya, a somoi rogo. Acha. Thangwi manliya ta aphuru. Thangwi maya ta, thangmaya khe. Hingkhe aphuru simi nini omo yakung rok sawi ne, yakung rok sawi bisi ma thaka ta, bisi ma kata kula ta sungya himliya ta. Emne omo hai wngnani swkang, mane chor no hwnchwnai no, chor no pap le na? Chor no pap. Chor no, o je chor pawi wngphuru o siro omo koisai de thang phuru. Siro bo ukui thango. Roso jama hai wngwi. Srwng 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 wngwi nai. Jing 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 wngo. Oh. Hwnkhe yama yama wngkha wngkha. Yago yasa pura wngkha abo yasa yang yasa bo. Simsi abo. Pok sa klai thak klai abo. Abo pok sa klai kha. Klai sa klai khe lori ma ya. Jaga ni khi jaga sati toka. Aphuru ta? Aphuru. Prai 2-2.5 bosor pore. Bwswrok, mane nini je sori naijakmani bwswrok khoros thangkha na? Sori naijakmani khe khoros kaphuru kisa, ye kaham ang agi kaham phuru ake tongma ya tang sa samung tang. Samung tang. Samung tang. Hingkhe prai thangkha na. Abo to sodihar kaham bole, aji, aji ma kaham bole. Pore thangkha na 50-60 hajar. Nini sori naijakmani? Sori naijakmani. Oh. Musuk masa mangni, buini bagiri o. Ba bwsa marago, toro phalo. Jaga, ape ekka jaga, mane ma ek jaga chomogwi ma phalo somoyo. Emne tabuk rogo taisa naijagwi rwna naikha. Aro naijak liya, naijak liya toko tai ta khaisa, naijak tai phai, tai hamna line kwrwi kha. Oh, amo pura doctor rok no totally sai rwkha na amo tai hamliya hinwi. Hamliya. Amtwi da. Abo hai saya, saya bo tang nas naijak liya ta tai. Tai naijak liya ta na. Naijak, naijak je wngya khe. Tabo rang puisa kwrwi ta, borok naijak ya, borok hamsinai sa borok lai. Hwnkhe tabukni nogo je ochol wngwi tongmani, kunu government ni thani o rang rok mara man chubachu. Government thani tak mai mo kwma ba, bata rok mani. Bata simi ta kisa 2000 khai mai tongjago. 2000 khai. Tok tak khe chole tongjak tai ko hai ta kaisa. Ration mairum kisa mano, abai chole. Bar. Kun somoi pusu ya kha ba. Sela seri ma pai a rang mano. Bui hai chuak mai kha mo nung liya, chai mo maya. Ya te khor te tei chuak mai kha mo nung kha. Bohok bo tongma bo nung parang ano. Ola jina phor kwrwi phor sabo phor mani ang. Sabo rwnai abono ta. Bai wansugwi nung liya, cha liya ta. Oh, oh, oh. Je pusu ma ang ma khe chai parang se nai. Hwnkhe nwng tabuk oro to nini nok rok mar kheno hamya. Mane omorok kunu sorkar o manani bagwi kunu sai rwna naikha. Sorkar semo ko taklai ri ma bo, bo ko phai, phaina, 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 wai, wai, phutu bu phai bo phas phai jale. Phas phai gala ka bo. Amra usang wase wanai tong. Tabuk se mojo mas thangkha tai 3-4 mas khe nokbar watwi phai. Tapon se pal kongsa swlai ni ka bap thwinani kwlai sini bla keno. Hobjagwi. Hobjagwi. Ene phonwi tongma khe na amo. Pala bebak kwbai ma. Omo nwng yathek hamya phan se dagar khiklai ri man ta na. Mano ya ko tu da lori lori tongma ya ko lori. Oh. Aswk khe phone bai suwa ta. Nobar phake ka bo. Bwswk bosor rok kakhana o je nwng nok salamjaya tonmani omo? Obo kakhana prai 5 bosor rok kakhana. Salamjaya tongmani? Salamjaya tongmani. Salam maya ta kaisa. Oh. Obo agi uroni twi phaimani. Ani twi hai oro pala ko kok ka kai. O aroni sewi twi hai ta taisa. Ar pisi kota chalai jali ata. Acha, acha. Ko pai tin dogo, pai ta khe sango chibu kotoma habui. Thus thwi kamo. O tola kiching mang sengkha. Mane hap kota na. Hap kota. Hwnkhe nini logi song le to tong? Logi song kwrwi kha, logi song thwima balokha. Bo bisio thwikha na? 2007-3 rogo thwikha na. 3-7 o na? Onek balokjak se ta. Balokjak. Tamo rok thwikha na amro? Kugi pneumonia wngwi thwi, pneumonia wngwi. Oh, agin jugot bwla, pneumonia mang wngwi thwiku na. Sasla maya bwla. Ang pneumonia wngwi nai phasa thwiya ta. Wa dia phuru pneumonia ni saka to sai komo bajan bori tongmani bo. Bon kolsa pai chakha. Chakha khe bwraj bai bo akha khna. Oka khe kaisa totra kubung pai kha ta, kubung pai kha thwikha ta. Thwikha ta. Thwikha. Hwnkhe twi rok le no sabo tukuru? Twi khe koro turu turu thang tukui gnok gana bui bwsa rok twi kai nyama ba. Saichung twi kha ta. Saichung twi kha. Bai kaisa kaisa twi khoi no. Hwnkhe nwng koro saichung da, mane mai songwi cha, mai songwi cha. Saichung mai songwi cha na. Mane je chuksa, je chuksa, je raksa no, omo chai tong sani ta na, saichung no. Choli ya khe ba, bwsa bwtwi phano. Ma nai sini ta. Hwnkhe je o nini o 2000. Je choli sak tong, obo khe nang chai tong khlai ya. Nini o, nini o je bwsa bwtwi tongma bo, bo kisa phano ang koi sini bo kisa phan khai kwlai kha bai khe chanai ba. Bo taisa boyas, boyas wngkha na. Choli ma glak. Aji ba khani bo khalai ma glak hai. Ani ang pha koso khe chawi, apha chawi, chawi. Bo ba suk sana bo kisa bo ba sa de khai kwlang khai. Ma soi tong kha tai kwlai. Hwnkhe nwng o je 2000 bai bwswk mas rok thang? Puchukya ta, puchukya mas kaisa puchukya, puchukya ba tong thiki ma tong ta, thiki se ma cha ta. Oh, tai mas o khonchoknani bagwi, mane tai mas sla paina bagwi na. Kun somoi puchukya ang thango. Kun somoi ba mas bai mas kwrwng rok. Kwrwng kwrwng ya din bang bang. 2000 ang bwswk. Bui twi, bui ta, bui kaisa kaisa. 2000, 3000 pocket o dai tono. Ang la bo se bai se mas kwrwng chanani. Mas bo khai chanani. Abo 2000 rang bo bwswk bwswk ba. Sio than thakai mane mungsa dam de kwrwi hisabo. Yak to ya tongna yak hongkai. A yak kwrwi tai phaina lama kwrwi ba aji maya ba amno bai bi kwma tong ta. Ta phaina. Hwnkhe nwng lukurokno tam kwchana muchung ani lukurokno tam kwchana muchung ang no kaham khe khe tong muchungo. Bui kaham tongtwi amo tongna muchungo ta na. Mane o thwina kalo phano nok kaham. Thwina kalo phano kaham atong khe phaisa mai bo. Phachi tam sa chini phaisa bo chai tonwi kaham khe tongna muchungo aja aja. Acha. Hwnkhe o je nono nok riya wngwi tongmani khe, mane bo tabuk ochol se thana se kasui tongkha, bo khe tamo bagwi nok sankha, aboni bagwi da nono khe riya rong tongma kwlaikha. Tam hwnwi sasina abo to. Buini bwkhani, buini bwkha to habwi maya. Hwnkhe buini ongkha ba, buini se ongkha ba manani hinwi bui bagwi wansuk tong tam. Aino wansuk manya tai tamsa. Hwnkhe ta tomono sorkarni nok phaikha hwnkhe khe to nijini rang se ulta thangphiro. Thangphiro. Hwnkhe amo khe nwng sorkarni nok baino amo rwsnai tena. Ma kha bakhe ba ma tangnai tei borok tai borok. Mane chikon saka pano, kwlwng saka pano na. Chubana ang tei bo jan chubana hino. Borok mai sai chubana ang niji se choli ma kare. Choli ma kare. Tang bachai maya. Hwnkhe je a je. Bachai mara pha bachai mai tangkha khe ang rang no chubai naithok naithok khaina bwle je ma mani abo khaima. Hino wansuk tong. Acha. Yathek kaham khe to. Yathek kaham khe to, aji kima kaham no. Ma kaham ta. Kaham khe tongma kham ta. Ani. Ang tong sima ya, tang sima ya kau. Je mar mana rang bai man kha se kok. Ani jati khe. Kotor pha ba je chukma pha khai khai. Obo san yathek. Obo san yathek. Yathek ba obo se yathek. Obo sa ani jibon klai obo. Riki pas ma ya hi ma ya. Ha. Omo se nini jibon tong so ta. Omo o je chwng agi chwrai phuru kaisa amtwi o bothor salam lai hima hai ching tong se bwle na. O condom da hani omo hai. Obo abo no ganani kagra ya. Obo ganani kagra ya ganani. Yathek no. Omo yathek. Kani ji. Baija. Baija. Obo nang obo sob somoi gana. Hwnkhe omo tobono iko tabo ayang phano danga phano nangwi phailaikha. Hwnkhe nwng hisab khari se mangla kha ta. O ma abo kha paikha. Abo tai paisa. Aphuru khe jaga thwikha ta. Hani bwle na. Abo tai. Acha. Belai dukho ta. Mane aswk chwrai phangjin simi kaham khe khachigwi manwi aswk phaima se 20 bosorni pore no wng bwle na. Amtwi no bwle. Ka phuru simi se omo hai wngwi thang khe to belai no. Omo ma ma ta. Ai masing rok tamo wngkha. Tamo pap phai phaikha. Tamo wng twi phaikha. Yang masing saima kha sai bono ba. Ang tai ko bahai wngli ani hwnwi kosing mangai. Nwng ta bo kun phano no se nwng sai maya ka tam no ai masing tam wng ta ta sanai. Tam sa sanai no. Buino bo thokok sama kwrwi hai da. Tangwi omo hai ma kwlai kha bo ta. Bahai omo ki mane kuno chwng to omo hai rok wngkha khe buini nosto rok hinwi bo khwnao baksa omo hai rok ni ya na omo. Khaja nosto. Hwnwi khwnwi sana bo no. Mokol bai nukya, kok bai nukya. Samono tamo dusi khai sana. Abo sase saliya tei koba khai tongdi, jeng ma tong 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 kata. Obono ani jibon khata. Ani jibon. Do, hwnkhe sagra sidi, nini mung rok kisa kamini mung rok kisa sari gase kaka. Ani mung khe Ramesh Debbarma. Obo hwnkhe Mokhram Sodar kami. Obo hai ta khe mung khe ba. Ayang ukologo hwnkhe ponchayat se na? Obo ukologo khe ponchayat. Aswk office tongwi se nok tangwi rwjakya. Tangwi rwjakya. Hain bwle. Secretary rok wai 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 saka. Dada ami gai gamba arik ta gor de. Paibo, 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 paibo hwmang no. Onek thangbai khe onek phaikha. Kota kota rok phaini rok to. Kok to kaham haya. Salai. Oro sa sa ba bai sa salai. Iko to adha ghonta para para tonglaiya. Office o. Vote le nono. Adha ghonta ni pore pore. Vote le mare na lase. Vote ba nogo phasi maro o. Maro na vote. Maro o, yogya vote riya tongma. Oh. Ara thangkha ka bo. Ara center vote ra thangkha bo. Ar thangkha ka har sabo rom sabo tamo. Haino adol khai tong ta. Adol khai lai bani. Olo ri paikha ka. Nwng boro vote rwkha ba abo pon pon swngjak asa kha asa kha. Ara thangkha ka hai dol dol haino. Mai chana khe chari hini hain tugui phan char phaibai sini tena. Aro thangkhe babo dada ba phaikha romo no rom bono khe romo no. Rwi paikha ka ba tangwi thang nai ya ma hama ta tangwi thang thang nai ya. Tang nukya borok tang nukya khe ba sa ba. Nori no khata. Naise jagwi da ar ya. O mana puro ka hai hal hal. Acha acha. Okay. Thik ase, kom sunu do kaka hambai.